for surrogate. She's crying, she's in pain, she's loser. Ordinary Citroen C1. If una say na lie, go and type it in Google for France. Citroen C1 second hand one. Wey Ijore buy. Go and type it. E no fit buy am cash. E motor Citroen C1. Na so e be. Oye twin, I ti pack e ye ma. E motor na be ya we ke e no. Oye twin. Omadi gbabe na gogo me kaka o. Ogo me nu wata we ohere. Gwa mi o, edeni ami e C1, if my colleague, we ever work together, before we go park car, make we leave. I'll try park near am, I'll take am picture. You go see the car wey Ijore buy for credit. Second hand o, second hand. This na person. Get money, money, money. Me di motor second hand we buy small small. Na cash. Ah, ah. I said, I must learn how to wear Oyibo pampers. No. You can make your money. Ena soro ya mu ye yowa. Where o where ejuko joko. Tane. Omo container yowa. Omo motor yowa. Omo we trailer yowa. O vehicle yowa. O vi generator yowa. O vi awukmo yowa. Iya wa be kion le be ko. Ona na ya kion be jo. O wa sale kion be kere na kion no be bani. Igo ga gbere gbe la epo. Na so e dey talk. Unu, unu. Ijore, where evidence? Where evidence? Where you don do? Who you don give cloth to wey carry go? Where you don see? Ijore, where evidence? Where you don do? Eh? Where evidence? Wherever they listen. You just say na balloon, you only doing 40 nenene hours. Ijore, na by doing 40 nenemi hours in Europe. Yes. Na by it. Then you are knowing, you are knowing the country where you are. Good evening. You are knowing the country where you are. You are legalized. You know what is going on. When akpa abobo no zoana. Azuo. Eda dogo mi no ya make it. Diane, weke ita we no dafi me ya wina. Ijore, if eda dogo eme no ya make it go get, weke ita we no dafi me ya wina. Gwa we wina, weke ita we ya wina, ya wina wa. Oso buwere ya. Odono we go a. Ma boro we go a. Ma no we go a. We me go a. Wokokima. If you know say everybody get the way e take dey make money, then why you come dey cry for other people lifestyle? Why are you crying? If people buy something for credit, how is that your business? Na you get their life. You wey no dey buy for credit. Yet second hand, you no fit buy for cash. Are you crazy? Yet you dey TikTok, you dey do beggy beggy. Egbe a ohugwe, agbon ve ini ya fe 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 bo ya ta where you are miserable. Are you crazy? Anyway. Tati, ega zon le lo here. Ega bono you go try no make no tia pay bill we. Can you imagine? Pay bill we tia du pon ye gbo egbe. No live that kind life o. Na una know sha. It's okay for you. What are you saying? Eba ma do ta mi mere na ewe bo shi e. But we had do ta me stand up here 27 years old pikin wey no manje e we ma bie. O me 2 years we me. We me bia titi, we me bia boy. We had do ta mi je no koko mole 27 years. How to behave. How pikin go take apologize? Thing wey dem born you till today, you never apologize. Me iya we me na ya gbe dede pampers, e we ti je school. Me ya je school na ya gbe je my pampers. E je school me na ya ke Africa store eh. Me na ya ke restaurant here because I je school. Any school, if I'm a no. Dege nu aya je, eruta jore. 11 years ago, this was your words in YouTube. This is the same thing you said in YouTube. When people were telling you, you are young, get up and dey integrated in France. You say you will do this. Ego is not a problem. You will do that. Jore, 11 years, you are still telling us, "I will go to school of business. I will go to school to," when? When you no dey go school to wash nyash? The whole world is washing nyash. And you, a nobody, a beggar, a TikTok beggar. Go see Superior money. They say you never give Superior. Ojagbo je imi ole. Donation wey they do for Superior Odanyo, you never give am. Ika jene na. Oka jene. Formation, they will tell you, mene control, je ge gbe ba no ke na le, ge gbe mi no ke na u, unu na wa si no ke aga le ba iPhone, unu na wa si no ke. School that way, gbe, Jore, go and go to school. How you come dey use math dey talk say school no hard, na like this that they do am. Na Jore, go and go prove evidence. I go school finish. That's why I say I don go school. Proof dey. Evidence. All this una just talk, talk, talk. Why don't evidence rere? We go say na him get a kia no kwa, moya no beer, he best side. Kpukpu yeke go say na him sabi koko pikin, all his children, no one sabi pronounce anything now. E no good na. Ambrose wanna say, may ye evidence there as I go look his children. His children may everything. Bim, bim, bim. Eh? Wetin be all this one? Ijore go say na him be Oba and the Baba. Your house, you no get veranda. You no fit. Na for social media after 10 years of I be this, I be that for YouTube. And I would be so koki go no when we are the bed. No evidence. Now, now again for TikTok. Ordinary look that they look you now. Oh, you don just still dey shout. You don still dey talk. It's not a problem. If you just go to school, you just do like this. They'll teach you like this. Go bring the certificate. I get certificate where I take go school. See the first two, level 1. See the first level 1. Level 2 is coming. See the first level 1. Ijore, bring evidence. Evidence na every. Evidence na every. This is my first certificate. My level 1, my level 2 is coming. Graduation. Ijore enter house, go bring evidence. This is not the time of saga of I be this, I get money, let it show. You get money, you dey use see Citroen C1, second hand Citroen C1, 22 years ago. Second hand Citroen 22 years ago. Where the money? No be say pikin na you use am buy shoe for. Your pikin no dey. Nothing, nothing. What's that? Gbogbo take mo ye fridge. Those are the things. But we don't understand, man, where school no. Who she school? Who school? We got me be school. Ye bela danu ga tie we. Jesu no be no yoba. Aji no be. Ife we hang iye ki son picture, you know say how I don meet am. Na only wetin the officer be do be that. You understand? Leave am, leave all those one. Na Ijore o we dey. Iji yeke, iwo pa ne. Iwo ge gwi ne, we no dey back where, one by one. You dey wo na ne. Lady Monica, you don't need to bring anything. No worry, no worry, my darling. Leave this saga for me. Leave am for me. Where I take be note in the UK? Who care where I take be note? When I go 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 go. Ijore, Ogwe go bring book wey I read for school. Make una see am. Year 1, year 2, year 3. They come oh, na 3 years I spend oh. Make una see am oh, if ya gboniri uge. Ijore ge. I ga graduate, inya go dey gbe me file ni ma ya wo no na. The one wey I wan graduate so, they go give me the file. See the first file. See am, which year be this? Go make call anyway. Nugbe o. Eh? E dey play, e dey show. E dey play, e dey show now. E dey play, e dey show. Wait, me I see year be this. Year, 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 wait, mo year, Ijore magi jege year ba me. Big, big, As e dey play, e dey show, dem now reach. See am, 2024. Jore, see am. 2024. You don't sabi book. Jore, see am, 2024, 2025. The one wey I take graduate, dey come for road. Jore get benitie. Get benitie. See book wey I read, wey I take do my school. Ugwe dey 30 ebebe school. Ugwe meme. Ugwe we famako. Ugwe we fancy. Are you mad? Are you crazy? You dey craze, you dey see doings for UK. Awa be you are, we are gare UK no we oh wa ye TikTok. Me imagine we na re neve me ye gbu we be TikTok na. We me gbo opportunity ni we Europe. No o wa no gbe o. Are you mad? Uwe de benitie. Uwe me jere na go se we no do ama me belele e ya mwe pisho. Awa damu. Adamu, emani we mi ne social media. Ema we mi ne social media, we ne gbe me. O say na dey proud of it. Umani di nu de ge gi ga tie be bete benitie na hina. Gebe, de ogo me ye mu me. Ge, shteke, Monica Ajala. Ge, different year. See am. You dey see am? You dey see am? It's even this one wey me say na 2024, na 2020, 2023 stroke 2024. 2024, school go start for August or September. Stroke 2025. 2025 last year, stroke June 2026. Then I finish my course. Jore, see am. See am. My entry level, my level 1, my level 2. Jore, see am. My level 2 is on the way coming. Amana finish ne yen vie mi yanu, because they need to mark everything as we don do exam. Now they will take do everything. Come send letter, you go come carry your file wey you don finish. This one, they don finish and now they give us. This one na the level 2 for this one. See am. See am. Level 1. See am. Na this one I take do am. See the, This people dey touch touch person. Eh? Ma worry about. See am. Entry level result. See am with this one. This is entry level result. See am with this one. This one, see am with this one. Watch my graduation, another file with another one. See am. See am, Ijore no hohoa. Owo we una dey read book ya mwebere. Ehwe mai mu we evidence okpokwa. O ti brakata. Square. Na una no go. Una no go, ma jo. Emi nu ma wa yu nu pe. Isi kan ko e umo do we. O dagbon na hin umo do ya go do no toast we. O, ehwe ma gwe ha said, the man say na shame make you no accept. You know say everybody go laugh you. You no get pikin yet, you go dey call pikin. This one no get papa. May you even born at all. You say you no dey clean nyash. Which kind school be that? See my own. See school where I read. See file. See am. See am. See am. I fit fake all this one. All this thing na me do am. If I no do am, they no go give me o. Na me do am, I pass. See am. Ovun. See am. You say what ye bear? Ugbo ye won. We project upon project. No ruwe ma. We ni na hin. Are you mad? Ama ke ogba. Ama ke ogba iwe ona gba. See am. Ugbe o. Iva bo gbiju ogbera. Udegi yeke, when udegi yeke na. E Facebook or achievement we. E TikTok, e live video e achievement we. When igbere live video, igbere talk kan. I'm winning on ground, I'm winning on live video. Do you think I be Mama Nora and we forget they say, we ho hoa? They no fit win for pikin, they no fit win anybody for live video, they no fit win for ground. See am, I'm winning on ground, I'm winning you all on Facebook and social media too. Ah, what pay you wow? You dey craze, you dey mad, you gbogbo cigar. Oh yeah, continue. Vie Bella Danu ga tie we. Yeah. Na pharmacy on dey call am na. Mona say. Wa mama na gele je school sheri oje. O ne do we iwe maka je school to je school ne no. Dege. See am. When na agbejo my papa see school na pharmacy. You see am? No be school. Na one big girl, all of you go sit down. They go dey teach you say a papa see. See am. Yere ya now. The character ve jiwa. Iya re so so eshi. They be nu nyimi ya shi e. Hey, hey. Me papa say ya we be school. Aye school ya gbe ọmọ ọmọ pampers. Utu. Bayore, bayore, just only one day. Jore dọkpa kankan, dọkpa kankan, wa were gbe ijo. Nínú were gbe ijo, ni mena ye, Mommy Olodia. Ijore, the biggest mommy olodo wey dey use man take dey go school. Ijore say to wear pamper, he say na man dey take dey do am. Jore, awe de benati, imwe fa vala dia no ke fa inu pogia very soon. Ere gbe school soon, iye invite wo ya. Wa gbe o, ima gbokwe, ima jere we. Gbe, gbe, ooh. Ijore, ooh. Nothing to show for your 11 years on social media. Nothing to show for it. You no win for ground, you no win for social media. Ivi Gabai. Eh? Ivi Gabai. Eh? Which Monica you dey talk? Monica wey dey up or Monica me you dey talk to? Abi na Monica wey dey up? Their law. So that when break the law, asakpo no do pay bill. Which I be say I just carry my own and give you. Wow. Give her the small potato, make it bite. Your mommy, your mommy, everybody is not go to school. Ijore is encouraging you guys. Please, all this type of weak encouragement, encouragement of if they can't be it, they want you to be like them. You guys should walk out of it. If people really dey, wey dey watch am for real, say get wetin e dey give you. Say no be say you dey watch am because say you wan go use her do donation because she be ozuo. She lazy. If you say do donation for me, she go come take her percentage inside. Except say na that one you wan go do there. Otherwise, Ijore say if you no go school, make you say e no mean. If you wan go school, go school, my dear. Ijore say dem no dey read for Okponisan. E say lie o. See am. This file, how you see am? You think say na day job? You think say na 6 month job? 1 year wa even wege na. All the press wey dey so wa ge wo ma onu je school. Woman na serious. You go dey behind. Small small children wey dem born for here, many dey behind, many carry over now, they need to start again. Otherwise, government no go pay them again. Iye hiyo, omo no ya gwale mi no ga o. Omo na je school. Dem no fit carry am, dem no fit do all this thing wey you dey see so. All this uni, dem no fit carry am finish, dem no fit do am. Wega imie so agbon kawe, but ya yere ye gbene sale ye wupe, o ye gba. Cause ime rere, ayen ve na ijore, nora, ije nora keke ve, wi ni hoho a. School be like load for their head. I don go my own finish. Ijore come dey jealous. Say dem no dey read book for cleaning of nyash. Na cleaning of nyash you call am. Useless girl. You can't read, you can't write, you can't represent, you are nothing. And you are calling job. Job wey people wey go school for Nigeria dey come here, japa, everybody dey do. It's a disgrace. Ha! It's true. Ọmọ mi. When I gbe pap, when I ya kí ni say tete ya je supermarket ne dey school, eh? No be school, eh? Only how you wa over France. Na formation. Hey. Wa learn, eh? E just be like I go learn how to sew cloth. I go learn how to do it. I go learn how to take care of old people. It's not school. It's different than I take biro. I dey write. I dey read. They no dey read. They no dey write. No. I prefer to go out Where I take go school? Out those African store, African this thing. I prefer ni. See fire where I take go school. Everybody Oh, white me or white here, oh. Imana le one is for marry me. Ah! So, Jesus. Agbona, Jesus. Mama no go no ike. O ko ike. O da ke no ka bo suffer. Dege. Ni gwa una is okay for me. So I went. Ni ya la we me borrow go bo boma. Ibe so be we. Anu isem fi la we bo. Ima ya. Ah. Iya o. Ya isu seba. Na about getting everything. Who invited me to TikTok? Your father wey get am. Na your father where you for take permission to come. Na your father give me. Ọdafọn mwẹ, ọdafọn mwẹ, aji mwẹ ne va eme. Wa na mi ene no do. Very soon, just now, e go start to dey fake am. No say na so e fake Ovigbo that time. Ovigbo, my husband, he carry me go Igbo land. Ikeshi nere, Ikeshi, all that mugo mugo. At the end, it was fake. This is how you will continue to build your life, live your life on fake. Fake. Wetin wa pepper ọma. You are living your life on fake. Your life is wasting away, 419. Ikeshi nere agu. Lolo Ikeshi nere. Dekenu, dekenu na mi oba na mare we. Ogi file wo gwe party kwa. Unu we mata yo tare. Fake woman. Fake to the core. You don still dey talk again now. Ino piago. Wa na temi okpia no toast we aba titi okian ri gonu. Abi ima sunwe osamu di na okian ri gonu. Ema ya me lucky na. Omo no ni me lucky na we no do we no laje. Go just dey house work just dey meet you tight tight tight. We no ji win we mami go se me no ro wo wa. Jore, life is not all about money. Life is about life. All this life where you dey jealous me so. My husband, you jealous me, my children, my lifestyle, my big car, my school. I make shakara, I wear uniform, I have a life outside of TikTok. This a life, no be the I'm making money, Isa, I'm making money, I'm making money, I'm making money. Woman agbon. Woman agbon. Emi go no make oya we hin oba. Emi go, emi go, emi go. You not thinking about your pension. You not thinking about system where you dey. You no dey, you say you dey. Now here they come back back for you after almost how many years on social media. As a healthcare assistant, you can also improve into nursing or social care worker. No, no, na Hiji, hey. U ga retire wa here ya re ba. I go ni me receive a retirement very well. I comot e go. Yedobi, Yedobi ye ve gie. Hell, Salobua. Eravi jue uwe ho di ama we. If to say na road na you reach, come sabi to dey fake yourself. E no good o. People dey fake people. Ijore go dey fake himself. E go dey fake himself. E ne hion we ye, e ne me o ye me. Gbe ma o we gbe o hin. Ijeme. God forbid. A retirement wa comot e yo. Eh? My retirement. Hey! Bring it down. Yeah, bring it down, mo lose. If no salo ba u me ne, if no ma gwa lo we bo ma mi. So ini ka ya nguna ne me nguna ne imi go. U se ni we ge gi gbove ni wina. E gi gbove no je school ba me o no wina. We ge gi gbove ma. We ga wogu gwe. E o we ga itota. Na ma je school. E ba ya je school. E school, e school. E wina, e wina. O we o ne wani re we bo ni anje be we jore. You are miserable. E ke TikTok be Facebook o si e no no mo na fi we don na. E no mo fi we don. Ma mi go ya de manage uje. Ye moto ne kere nu hu me we to o sabe ro woru. Imagine what can you do with money? If you can't even buy second hand small car cash, what can you do with money? Meaning, o fi we don, you are managing. Eh? The money pass manage. Ijore talk 2 years ago she was pregnant. Fake life. Fake life. Now so she dey fake herself. God forbid. Again, now lock book hospital. Madam, come oh. Madam, come oh. Madam, come oh. Just say na for memory. Ọ̀rẹ́ ne da dore ya lo dore. No na favor eh. Awe na tie ma pa bebo. E we competition with anybody. E ga go ma ro pa we mi. Iye kiyan na ni gbene bad comment, mute yan na. Imagine what here. Mute yan. Eh, school. When I agbe de papa si school, kaka school, formation. Go and do formation. If you want now, I'll just take my car. I'll go the next village. I know where the office is. I'll go register. Wetin dey there? I no need that. I no need that local community job. Ah, hey, I learn when I gbe papa si. Hey, when I money here. Oh, yeah. Iwa me ya ke store, ke better boutique, do ke. But what the day ya pesa. Yeah, we are little, okay? God forbid. After 20 something years in a way, he prefer a clinic. And I clean our hospital. Which one be locality na Yeki? Correct me. Locality. Which one be locality again? Ijore bo na here na una no hear. Una no hear. He say he prefer cleaning than care work. Listen. I'll just take my car. Oh my. I'll go the next village. I know where the office is. I'll go register. You go fit go. You register, you go fit go the school. At ebe, you know say you say they no dey read book. You go reach there and you say, "Mona, give me pampers." How they tell they wear am because my gbomo me pampers is that man wear, I'm wear the one wey dey dey. They go come tell you say, "No, you need to read book o, Ijore. You need to read book o." Edion one and the day as you go document wetin you do o. No be for joke o. No cancel, cancel o. Na official paper o. Official document o. See you. Iru wa jebe social media. Wa ya ni you know, tu, tu, tu. You know nothing. I no need that. I no need that local community. Just hear wetin you wan talk. Hey, I learn when I gbe papa si. Hey, when I money here. Oh, yeah. Iwa me ya ke store, ke better boutique, do ke. But what the day ya pesa. Abeg, my people, which one be locality? Wait na, he wan talk the thing. You no fit know English. Which one be locality na? Forbid. After 20 something years in a way, he prefer a clinic. And I clean our hospital, and I prefer ni. A room in the day, me I clean. Emo ya change a pampers. Ah, I said the day we ya, we when spirit in a way. Me said the day we work in the seven, when we no river. Well, that you are me na me ya. Iwa prefer. Iwa clean awo wa no hospital ni wa clean, me prefer you. Anything touch it there, I no need that. Ya no me different, different sickness. Oma me dola don we reach school ni. Ha, salobo. Hey, Jesus, social media, we don see ja. Oh, somebody that wished to be a cleaner said, "How can I do health care assistant job? How can I do care work? I'd rather be cleaning old people houses than be cleaning their room." I'll be Illiteracy is a disease. Ah, my Benin people, you just do this one. More I see una leader. More I see una Ijore. Jesus. Ijore say, for me to be a healthcare assistant, for me to be a caregiver, I just rather be a cleaner in old people house, cleaning their room and cleaning their bed. Na me mind reach na him talk. Na useless lady. Oh my God. Nothing we no go get future for social media. Ije. Ah, my lady, you say na person be cleaner na. But for somebody to tell you say no go school, let us be a cleaner in a care home, and you can also go to school and be a carer. He say no, let's be a cleaner. On your one man say, what will you say? Eh? An illiterate is an illiterate. You cannot compare the both. You hear and I say locality, no, you can see what is locality. When you say locality, cleaner is better than education. So locality no good. You hear am? Iyore reject education. Lai lai, he ain't set we. He say just be a cleaner. Just imagine person dey call this one, "Mommy, what will I do? I just dey, I dey think of what to do." He go say, "We cleaner, Zejinya, we cleaner, we cleaner." Ew. Egbe school ni na, oni school pharmacy ni na beta. Oni na beta na. If ye France, e formation wa yawo. E formation, e ye be ma, Ijore. You sit down for TikTok 24/7 doing nothing, collecting from people and giving to jobless people. Emmanuel because they are jobless. Eh? So the people wey do pharmacy, they no better pass you, wey no get nothing wey you do. Ijore say to be a cleaner is better than una pharmacy. What is pharmacy in France? Wetin una mean by pharmacy? As far as say na school, definitely is better than cleaning. Cleaning cannot make you travel anywhere, say that they relocate you. But care, healthcare assistant, you can relocate anywhere with it if you wish to. Jore, wow, damn anyone not look up to you. Anyway, anyway, wow. Mema, mema, kenu wa tie odo. Ni pose. My lady, not to stay long, make the video not vanish. Yes. Hello. Hello, mommy. Abeg, no put am for speaker o. Oh. Okay, talk, talk. I don't. Husband. Now she just dey come alive like this so. Iyimi. Ew. Yes. Ew. B2 level na dem dey take. Na him just dey commonize. He wey no sabi speak one. He no sabi write. Hey. Ole, okay. Ew. Ew. Things. I know. Thank you. Make the video for not go. Hell, they say pharmacy be like hospital in Germany. Oh, I don't go touch. Eh? They say pharmacy, e be like hospital. Na this one. Mema kenu wa tie odo. Na this one. Hospital. And they say for France, you must get level 2 speaking and writing of France. They say 100 people fit apply for the pharmacy. Only maybe 20 or 15 na im go fit pass the exam of wetin dem want to try them for admission. Kai, Ijore, why you no say? Oya sekene gwaje. Apply them. Na Ijore dey call pharmacy bayawu bayawu. Ijore we pe na ti school mai. Era marie wejo. Be na why are we ye gbe we bodo gbashawo we ma we gbe think of another thing. Finish from ashawo, you start looking for a way where your papa take play ojoro, collect people money with wayo wayo medicine. You start to do salt and water. Where salt and water now? E don vanish. This one, where YouTube, e don vanish. You see this TikTok, e go still vanish just now. You go dey there, when e go still vanish, we go away. Na so you just do am, do am, do am. Edede dey suffer by gbota o. Hey, no be all edede get butter. Until you reach there. Is work. Ah, mi egbe. No come dey take Oyibo, na me dey tell you so. Come dey tell me say make me still go do that local school. I no say e no good. E good. Edede so amo gbiyan. Don't ever talk and say some edede. Hungry and miss nothing. Na him go take do, do. Wait, dem go give am medicine. Medicine na him right. But to get food, government only don give am wetin he qualify for. Dey 45 euro qualify, you win. Oga fo. Ai ti ya gwale bota no ruwe dustbin ne kpo mari awre gbe. Hio hie, hio hie, hio hie na hepe. Ya gwale mi ya no ira gbona. Na ya mwe da e gbana gbana. E de dokpa ban. Unwe bread. E i toast ne. Why we me ne yo? Ige mi ya fe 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 ba ro. O ame gbo e owe pio. E biscuit ro, e sauce ro. Ina ya me make shopping we ro. Owe, we no da ve manage bread ni bread na make na send ne na. Ama ye mi no mo mi re, owe he o. Wa gi e bo gbe ba kwe ni a. E ina gbon yo to ina make report gi yan, o ma no hian ba kwe la, do a ti ri bread bo bo ma ve. Nu dori e gi e. Be eri o wa se ba ni wa ko mi mi ro pa u ne. Because o ma no mo e ba ere ma na mo e ba gi o, o ru wa me. Wa se ba vi okun ne. U pa. Emi no gbe so ni hin o ha me, una mi dede so. O kun o were gbe di tolerate. Wa mi o ve no ni ere, we go work, we get pension, we get money, we dey fit buy everything. E go be like say a dede old age go dey hungry you. Go to sun. Go to sun. Wa se ba ni bon. A ta mu wa ne we yan. A hege eru a fie wa yo ne bi yo. Beri anana. You no see your papa. If he do wayo forever, he no die one day for his house. We yeye native doctor power. Continue. Until Oyibo me dey tell you, Oyibo no butter, no bread, head of bread, now give am. I make report, tell the people wey wan take care of am in the morning, say e no get bread. If you can take from the other person wey get whatever, take to tell am. Because dem dey gree also. If you tell am say the next person wey I dey go to, his children no dey take care of am, wey e no get nothing. Please, can I take your two bread? Make I offer am. E go gree. After all, na two slice, so that you reach there, you see food, give am. Very, you need to go, you need to go. Ma ve hewe. Owo wa e, owo we no hion my name go. Jure. Egbo my Make me Iyore go. Abo I waste time you were here. Make Iyore to go the school. For what? Me I dey school na gbe pampers. You dey craze? Okay. Una dey hear? Una wey dey do pampers, dey give Ijore money. Una dey hear? Ijore say to wear pamper to take care of old people is a shame. It's a shame that this type of thing always coming from our people. God forbid. After I open three store, he get restaurant. Wahe, wahe since 11 years. Wahe since 11 years. Even you get YouTube. Wahe. Eri ave tare get YouTube. Ahian wodo. Ọmọ bi. I no say e no good, e good. But person wey go the school dey tell me say make me Iyore go let make I go do for myself to do old woman pampers. E dey craze. When my mate, all my members dey open store, open salon, open this. Go see Mama Africa. Ya get store. Wagi ke, wuya ke. Eru better than 11 years ago. Wetin you dey wait for mama business? Ogion bagu we dey. Ekokobiri umu eshabe ekokobiri gbo. Ibi edo wa ede. Wa ya debo mu mu emi ame ye gbe. Obe ti ebo e ka mo gwino gwine ka me ne. Ebo gule ni jore hiane every year. Every year na Ijore take dey postpone. Every year na he take dey say, I go, I go, I go do this, I go do that, I go do that. Ota Chatel o, the end Chatel. He open a shop, he open on a wahe, wahe, wahe. 11 years ogbana. Ewu mi go with YouTube, I be offer and Omega. I don't donate bread in way. Umi go with Facebook, I be offer and Omega. Yang gbofo me, yang gbofo me, yang gbofo me, yang gbofo me. Amaya domo, amaya de bed, amaya di motor, amaya we driving license, nothing. You di motor we je express. Amami driving license who wear for ne. Fake life igbo ehun. TikTok. You know your case story. Even if you don't even get up, Wa say bank, bank borrow we go. Hey. The address of the place where me you turn here borrow we go. Hey, you go no. Wa we 50 wa not 40, they will give you. Ama kwa hota. I went no ta mama. That's oma. I went 40, 50. France, agbogwa. France no borrow igho no buy we 40, 50,000. I tell France, ça va beaucoup. Kere, kere. Are you talking to Idare? Okay, abi Idare gele gugun ave Nigeria people when go mo boge we. Abi Idare gugun. You are crazy. Man, no rewe bo gugun. I no talk say e no good. The reason why I dey talk am like, person wey go do the formation. Person wey dey go do the formation, dey talk say, "Make me go do am." Yeah. Ìjọba Agitama when you je school yi. Igba volo self-esteem ni waya je school. Oh, wa ta lo, ta lo, ta lo ye me school. We ya jo, who set me admission eti bata? We. Ukpesio, ewi, iye no ra, wa ti mi admission like job school, wa ti. Wa ti ya we training, egbe ni jore tana, oge boy boy, go and wash plates, go and clean care home, go and clean the dede room, go and change the, ukwe iye kwe kwe nu we change the dede bedsheet itself. Go and clean the dede, dede room. And the nene e clean ni, nu we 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 he san, and the only worst is say. Clean the dede room ni worst is say. 40 something years, e ba me ye ba wa. Abi me wa we. Ma blame wa sha. Iga need you, if you tell me, man, you ko wa. Ngiane. I no get problem o. If I need Vie bo, mwe bo toro nu ya me, e bo wa we we bo. Mwe la den. E bo wa we we bo, e dede gbe me ya mo ri me la den. Wa mo e okpa almost okpa ya hen. Mwe la den, bring the bash, mwe la den. Yeah, me we ba. E you type YouTube 11 years ago. Ba we no pa yo we bore we. Marrying two husbands at the same time is not good. I know what I'm doing. Ebo abu, I know what I do. Ebo gi wa ye borrow we. Aye donate nu ye je na obi ohoko. Because ebo ma me e fake we fake e. Money, I'll sell one of my land. If I don't sell this side, I'll sell this side. You dey craze? You just say I be like una. You no really be like all of us na mother. All of us na mother. Na only you want dey cry for people children. You want know their papa when you never get belle. Go get belle. Go meet Ima sun osamudia menu get gbekia yo e. Okpia ni ogi mu kia la ne kia be jebe na e kia titi. Ikpia ya ni wa me kia ne yo yo yo. E ya wa so bogudu we. O ma mu we we ne dimi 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 giyan. Eh? Mu we we giyan titi we tu we we jebe na wa kiko. O e ma ni a wa gbekia ju wo o pupu. Owe kiye, owe mozo, owe manaje, owe jore lare ni gbekia yo e. Eh? We ya bie. Because we gele jevi man, you no be like us. All of us don breastfeed. This breast, children don suck am. Your own. Na so so kokobiri dey come lalo am for there. We ya mwenwe no mo. We be mwenwe no mo. Mo mo you ke gbe jore. We ke do ane o ma ve. Uonu miero vi me. Jore we be bi ogu we. Enu we na. Ari enu enu feed the baby. Feed baby. Before we come discuss about children papa. You never born, you want discuss children papa, you dey craze. All the women wey you dey talk to, you no see say all of them, they carry children, whether e get papa, e no get papa. Pressure may get to, they no get papa. Nonsense. You never fit go carry. Thank you, ma. Never fit go carry pikin make e get papa, you dey talk. Ima sun we nu lare ni ye gbekia ju o he. You say you dey shame. Because if not because of this live video, wetin e don cost you, eh? E too much. If not because of this live video, you for don see husband wey you go gege put for house, you na where or there wey bo na gege. We have a mi okpa be gege. Nu we ya bi owo egbe ma mi bi me ya ye gbe gbe. Nu we bi owo e. Ma bi owe wa gwali viere, eri viere ya hian. Wa yian wa foke ere ro bi me a. Wa foke ya. Ha? We ma bi owu we, na mi e wo ke mi ma no, ero bi we wo, we be ne me ero bi me wo. We a ne me ero bi me wo. We ma bi e. Uwe wa we bi e. Agu we gon we he. Te ma ga ne ma bi e o ho hin. U mo he u foki. E ta ye u he ya bi omo. E ta you we bi omo ke do enjoy u he. You dey forbid to born. Useless girl. As you don do YouTube reach, do Facebook reach, for 11 years hustling, you no fit use am produce one, one. Ima swen pikin uwe e o. Osamudiame Junior uwe e o. Useless girl. E Facebook, e social media mu weri agweze gweze. Wa igba la e live video ne uwe gagbon. Umi ami mi ya no ru egbe. Me ya wait for myself, me na gbe pampers here. For what? Can you imagine? Thanks for the gift. I tell you say I go carry big car for credit. My car, money wey I dey pay one something. Okay, the person Money wey remain wey I go pay, not plenty again. Abi ya gbogbo you just live a fake life. Emi ya. If una want Jore, a we nu bie na fake life. A we nu di motagbon, wu we motagbon na enjoy na fake life. A we nu mo wa ladian na fake life. A we Jore, show me your kitchen na fake life. A we Jore, who wetin you be? I go hide na fake life. Which life you come dey live? How you come take be queen? How you come take dey be queen now? Everything wey big, everything wey person dey do like Omagbon, you no dey fit do am. All na fake life. Eh? Are you God that give children? Is Ijore God that has children that children must have father? Is Ijore God? Must Ijore mock any child about father? Must Ijore mock married women and accuse them of what Ijore did not see? Eh? Me, I see your name. Aganoma Bie, game player. You too, Aganoma Bie, no, wa, wa, shawa, wa, shawa, imi. When una don use una self take do sacrifice, those wey really dey the need, they know wetin Ijore do is bad. Because you no born now, if you just use the yeye, you use head pack, uhun dan ya wey dey everywhere. Wa gbe o. You will better even dey pray make you no born, because if pikin come to you, na the one wey go stress you until you go die. You no go ever enjoy that pikin. May God punish you, anybody wey dey the under. You see you now, they never curse you, you don dey see generation. But Ijore dey curse person own now. They never curse you now, you don do generation. May God double this my prayer for your life. May you triple am. God punish your head, useless woman. Eh? You see you now? As I give you wetin Ijore tell me, you don dey cry. To your generation, I return it. You don't want me to return it to Ijore. You no see where all of una dey chop ebo? Ijore tell me wetin bad. I give Ijore woto woto wetin yeye. I give Ijore wetin e no fit repair. I give Ijore wetin e no fit comot for e life. E no go ever fit forget me. And the things wey me take dey laugh and no be something wey Ijore of think say Isan Egbeyaya wey see school now. She can never do it. She can't get admission because they say to get pharmaceutical admission in France, you need to write exam. You need to get admission, just like everywhere. In UK, the same thing. If you cannot read, write to a certain stage, you can't do it. You can't. Ijore cannot do it now. Ijore ya momore na, he cannot do it. He can't carry belle natural. He don't have money to take buy. Ijore wey buy small car for credit. Ijore wey buy second hand car, small car for credit. Only gbese, ọmọ agbọ̀nà hina. Eh? Ijore wey he has no get passage. Ijore wey they donate money for, make e take buy the only bed wey e get. So for 11 years on social media, e go come dey talk to my son. You go say, "Make me no laugh in womb." God dey punish your head. Abi agan gbo ẹ. Ijore na God wey go carry small pikin dey blow ukuse dey look for papa. Pressure make children get papa. We go come beat am say because his children no get papa, for that reason his children no be children again. Iyore wey no born, is she supposed to talk to children wey no get papa? Why you just come here, come use your head take carry bad head? I don curse you wetin Ijore dey curse you now. You don dey say back to sender. But if Ijore tell person, una go say make person no do back to sender. Agbe o, Ijore the frustrated element, poor church rat. Somebody that remain the same place with mouth. Before, instead of me to go work, I go go open shop. As I bro civilized reach, everybody know wetin work be. Ijore no know the meaning of work. I go do business since wey e dey talk am wey the business. Na mouth, na TikTok, na e be business. Next person, the man ya, gbama bi Ijore. Ooh. Ah, me, I took classes for that one now. Classes. Me, I went pharmacy now. Me na Mohammed Dedele na me ya here. You hear am? E don fair talk this one. The person do am double time. I'm too classes. Ijore, you are too classes, and yet you don't want to go to school. Look at the way you are talking. You are too classes. You no wan go school. You no wan do the right thing. Na mouth you want to dey do pa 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 pa. I pass una, pass una. Udi mote second hand do ekun. Oye tun yi o. Eve wi mote second hand no di gba. Imote second hand ne tun yi na ya le ni moto. Udo ekun. Ew. Eh? God has sent the Imasuen one of Italy. Ijore, oh, gomegwale video Imasuen. Before we go sleep, my people. Eh? Oh no, Imasuen video na tomorrow, e don too late. Na tomorrow we go play Imasuen video. People wey dey up, if una wan contribute, contribute. Okay? Who dey there? I dey see person. I dey see person just now. You dey say, "Toto Ewi, leave Ijore alone." You dey mad. You dey craze. Now you wan tell me I want to run all of them together. You pay me. You think say I be Ewi wey Ijore dey pay 500 euro? Iyan we gwi wa ko we. Rigo meme, rigo meme, rigo meme, ni ri enu e. Okporu. No we se saga. When the saga ro na ni o wa ga go ni ya ya kian go me gbe Monica. Iyan ti mu me yin. Iyan ti mu me kpiambo. Iyan me mi ro pa ni ya o. Ije no ra be no o bully ibi mi o no vie picture iyan mo no mo se ya hin mo ne gbe gba na ya hin. Ibi iyan gbe ma gba ni ya. Be no o bully ibi mi say e children no go ever get heal. They don already become. They don become. No be me do am, I no dey there. Mo saloboa. But God don already see say, no way me down, me down hear me. Ọmọ no way me esi, me esi o hear me, me esi, me esi o dekun me. I go school wey Ijore say they no dey fit go. This one I go, I finish with saga. Because no way me esi, me esi o me, me esi, me esi me me. My children no be ibe. They no get any challenges in the mighty name of Jesus. They will never have it. Even my children, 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 to my 14th generation. 'Cause ima uho, mo wa ya. If na so, make she just adopt. She don't have money. She can't train a child. France will not allow it. She's mentally not stable. France will not allow Ijore to take innocent children, say he want adopt. Never. Because she's mentally not stable. She's not a stable human being. She talk out of point. She talk out of kind kind. She's a thief, 419. She collect donation from people and take the biggest share. This is not the first time. During time of TikTok, YouTube, hey, if Ijore dey talk today, rigore o, money for cloth o, money for this o, money for Enika o, money for Ije Nije Sige o, money for calendar o, money for ruler o, money for cloth o. No money wey no collect there. Money for t-shirt o, all the money finish. Or you focus. Lazy woman. Na mouth e dey, no get brain to take do nothing. Eh? Mama Nora children are beautiful oyibo. This one uko Brandy. Oh yeah, this one. Are beautiful. I go aguan. Eh? Nadia. What is your name? What is fine girl, beautiful yellow fine girl? What is your name? My name is Nadia Awo. What is your daddy name? My daddy name is Richard Osadeyawo. My mommy name is Blessed. I want to eat fufu, eh? Oh, I don't want to go away. Iya mose, amawi iya mose, any other go eba ni emeje. Okay, make you look Nora. If you say this Nora, Monica leave am, e dey okay because wetin Mama Nora dey talk about my own children no come. I will wish this Nora to be your children, your children, every children that will come from your children. This one will be their number one gift. Eh? Wait, make I show you Nora. May you accept. Nora is a beautiful girl. I will send that to you physically and spiritually. In all your children will have it one by one. Na ge de irun ya bi eba sona. Wa is a casta band eba sona. Wa is a casta band, casta band, casta band. I don't know where wetin dey go on now. But soon we be here, we gi oma be here. Are your hoe. If person talk to my pikin, allow me to talk to your pikin o. See am, I dash you Nora as your grandchild. God, na wow. Come and take. I dash you Nora if you never bounce your first child, second child, third child, every other child. Take. Salomo Ajidojorio. Father, forgive him. Oh. Enobiomo gbina no mo gbina no be me. Anybody that wish my pikin yeye talk, my pikin very complete. But that yeye talk when you go talk for long, your pikin go collect 100 million times. Oni emi ne we ya we first child wa gbe o. O we no we mi dan, emi dan mi no we mi esi, emi esi o mi, emi esi mi ma we mi dan de. Go and look for child, this young girl. Imagine comot 11 years for age, whichever age Ijore dey so. She never reach 50 years. Comot 11 years. You no see say that time she dey young. This same thing wey she just dey repeat so, I don't have problem. If something come, I can even buy 10 children one time. I go sell one of my house. I will sell one of my estate. Amaginye Rokpania. Now, this same thing, this same thing wey dey talk so, bragging for nothing. 10 years long, she can't show it. 10 years long, she can't showcase it. As small as that Ijore motor wey dey drive, he say he buy am for credit. This is somebody that say money is not my problem. No be new car, no be new car o, second hand mini mini car. And he say you wey buy luxury car dey use and say na fake. Phew. More na dey hear. Ijore move from this side. E just change am to this side. E no move. E move from YouTube. I get it this. I get estate. I am even ahead. Anything. I can never suffer for life. Oyibo leave money for me. Oyibo leave house for me. Oyibo leave money for me. Boom. Ijore move to this side. E no get bed. Ijore start to dey beg for bed. Ijore beg for this life wey dey live. So that room wey dey fit show, na our present Ijore beg put. This small car wey dey drive so, na our present beg put. So where is that money Ijore used to tell us in YouTube? I am this. Are you man? Ifesewe. Iwa mo estate mo pa kiyen. Iwa mo wa mo pa kiyen. Iwa mo na kiyen. Ine go na. Where the time wey we come see Ijore wey dey sleep for ordinary ground wey make lepe lepe like Ogunse? No be una present. E come beg for this one wey una still dey see so after 10 years. The same lifestyle. Of a gbogara ne, una listen. Anytime wey I take beat am, na im dey do like this. Because jealousy of say Monica want to say I get pass you. Money, Ijore evidence dey outside. I no talk say I get pass you, but evidence dey. I get children. They are physical. They are covered with blood of Jesus. I be your children wey viyan le. Me and you no be dey do go bring motor, go bring this, go bring that. Now you bring am to that extent. Now pikin we dey ask each other. You ask me to produce the father of my pikin. Me I ask you produce pikin without father. So that make you know whether e hard or e no hard. You know me don already produce pikin. Pikin na pikin. Pressure make children no get pikin. They no get father. Many people children no get father. Oya, make you join us first before we go come discuss the father concern. When one more, you dey come ask of father. How dare you? Are you mad? Na me and you want to do your kilometer. You have to be a mother to be able to ask another person. Like me, now if he ask pressure me, who are the father of your two black and whites? Who you born them for? Why? Me, I get pikin. In she now, fit still come and say, Monica, who is the father of your son? I go say, see am. Ijore, if me show you the father of my son, where you want see pikin bring come, where me want ask? You go bring pikin. Any man no wear anything. If your womb is still available, say YouTube sitting down, looking for kwe, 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 wayo, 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 money, never chop am. Oh yeah, come use am born. Use am born. If you no dey work again, buy now, surrogate, surrogate, IVF, who go get? E plenty wey dem dey see. Help me carry. You no fit anyone, then you don't have the right to be asking for somebody father. Because you never carry your own, you never breastfeed, you no know nothing, you no know the worth of a child. Na mouth you just dey. This child thing, na dem don take beat you 11 years ago, come reach 11 years now. You no shake body. Ijore shake body. Oh yeah, shake body. Bang, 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 bang. The same result. Ijore shake body. Bang, bang, bang. The same result. You follow Igbo, no result. You follow Daki, no result. You follow Kokobiri, no result. Origbo for 15 years. No result. He kick you out with weapons. 15 years you take follow Origbo. Chinedu. Emeka. 15 years you take follow Emeka. You no bring anything. Ordinary, like a we first daughter. Nora, you no bring come out. Nu weve do akin san, vene wi kin san, vene no, ije Nora kin san. Vene akin ayo, vene akin gbogbo. Umami emure. Okay, we have here bastard, the reverend and give pressure men. Different papa, black and white, no papa. No papa for those children life. Okay, bring them come, pikin na pikin, no matter. One am your monu vioke gbore omo oge bo ya no, I know. You no see. Una dey listen, una dey listen. Hey, Chris. Obe mu. You just say, I be like una. Me, I wait for myself, when I wait for pass here. For what? Okay. Una dey hear? I tell you say I go carry big car for credit. My car, money wey I dey pay one something. Money wey remain wey I go pay, not plenty again. Hey, even small second hand car, Ijore. Small second hand car wey dem still donate money for you. Na so you talk. If you nyegbe na, na you wan just take live your life. Eh? This if you nyegbe, vakina, wakina. Now you want to live your life? Ebo leave us for me. Ebo leave us for me. When Origbo kick you out, you start from square one. Mama mi owebo, mama mi okoni, mama mi ebedi, mama mi nothing. No light, no water. Na bucket they say you dey fetch. Your friend na him talk am. Na bucket he say you dey fetch water. Ya whoever you ko wa wa neme bedroom. Now this type of fake life, now you go just dey live forever. Now this type of fake life you go dey live forever. You no dey clean your iba nyash. You no dey clean your edede nyash. I no buy big car for credit. Now your mate dey buy am all over the world, even for France you dey see am. Now people wey dey work, na im dey buy am. You no dey work, they no go give you big car. How you want to do? See the small one, ma be eti be dey cash. You don't even fit buy small one cash, and you say you get money. Una dey listen, dey go. Abi ya gbogbo you tell live a fake life. If una wan advise person, ne ma ya gba ma bi shore. Ooh. And you see wetin cause the problem? If they advise you, you no dey take. No advise another person on based on personal thing, because you no dey take am. Ah, Jena. Only see enu me ana togbo e. Because na truth na I tell you. You no dey take advice based on personal thing. And that was what you were giving Lady Osun. That's what you give Egogo because of me. That's what you were giving David. Why? That's what you give to Juliet. Why? Agari enu gwe okekere nu wu. Jore dale dagbo we ju wu awu. We what your mama we u dale dagbo we ji. U we be riana. Nu da si edu pa we mana e shine. Jore ke fake life no si enu na emo gogo, u na emo mo na na ye ge we u we. Age me ye mo mo. Age we ye mo mo, beti we fi pe ge omo. U iwa bo hian fie kun ku we koma no ta e ga ge we ye mo mo. O mani, o mi e hian fie gu ja o. Age we je mo mo. We no ka wari uku se wari ele lo viere. Iwa bo fie kun le li je ni no ma en we je mi nu hin. Wa gbe o. You wey go the first thing wey you get to tell person na to carry ukuse. Mama gere bie. Mama gere bie. Mama gere bie ya bie ogu e. Ogo me ga bie ekemu gbe me we. Ogo me ga ri uhu me. Jore a ri uhu we. Ason ba vanu ya kun igo. Igo me me nu kun. Igo no ma sa e. Ige manage. Igo no ma mi ya di motor cash. I motor second hand i me de cash. Imote second hand, ime diyan cash. Ogwe, omumote dokwe, meti pay. Ugwe wetin megele mu de vela, osana re vela. Because em no wa lucky, no have your no wa. Umeme, uzuo. You think say I be like you, wey the whole world go donate money for only for bed? To take buy bed, how much be bed? Bed wey everybody dey buy cash. Na dem dey donate money for you for. Agbe ordinary second hand small car. You no fit buy cash. Your car wey small, bring that car come out. Maybe e go be Citroen C1 because na France na e get all those small small car. C1 because the way the nyash be, you can see say na Citroen C1, the most minimi mini mini car. Oye tun ide no wa tu u tan so e. O se man. Oye kpem. Now you no fit buy cash. Ooh. Me wey know say your real life na uselessness. Me, nobody, you no fit deceive me. You know say na me know say your car is useless. You say your life na fake life. Women me ropa. That's why e dey pain you. Ya mu da wo wen go gu ne. See wetin you dey talk for mouth. Wa damn your mona dey listen. Una wey say Ijore na una mommy. Una better dey pick una thing take dey do una thing. Except say you wan go ask am money. Finish. Go ask am money. Because ori agbon na, we no win ere dori igere ya ma. Eri yo be mi agbon mi ege ya tota. Ya huanu wa ne no boy gbe ne be me go. Wa ne ma o no win na. Wa ya no he go. Owo win ere we if people ask of them. Go to, if people say, "I want to drink water," they'll say, "Go meet Ewi, go meet Ijore." Yes, me dey talk am well well. Na me wan come sit down for here. Person go come tell me say, "Oh, I never see food shop," I'll come give am. No, go meet Ijore normal beer wey dey use TikTok take dey collect people wayo wayo money. Na him need to give you. Go meet Ewi wey be obewe wey no wan work because he say no paper, he no go work. Na TikTok he go dey saga everybody. Oh yeah, go meet them. Iyan obewe, obewe mu igbina koko. If you get problem, go and meet them. Let them solve your problem. They cannot solve their own. Why worry here? I dey come here, I come go school, come sit down, come dey do donation for you. Abo bewe, umeme, wetin zuo, ema no ko ladian wu. Iyan yama hospital when iyan bu Ijore akian, Ijore kio ema no ko ro we because iyan do bi yan ko e yan he. You are crazy. Well, well. Na people wey dey do good thing, na dem go meet for TikTok. TikTok donation no come to me o. I no dey try, I no get that rubbish time. So I come collect money from people wey dey work. I come give you for Obewe. Come on, get out. Go and meet them. Ijore we na dem be Obewe. They need to dey work for una wey be Obewe. Na dem be Obewe chairman. He have a collect, he have a view, ne Obewe, Obewe puppies and followers. Dey craze. If na that one make una dey get 10 million viewers on TikTok, I don't need it. The celebrities wey go come, everybody go vex. Dem no dey do donation for people. They take by themselves, just dey do one. We go big reach like that. What they do like that, we no dey do. You don ever see Very Dark Man come say he love her? Oh yeah, donation, donation, donation. Make I give people. Wa worry about nonsense. We are na TikTok. Na im Pella for see Jarvis wey dem don do marriage. So go see person wey dey call you. Ni gege with video na need ni pe video man ni no. Me, I took classes for that one now. Me, I wait for myself now. Me na mo be de dele le na mi ri ya here. He say he took classes. Please, people that are doing carers, please don't be angry of Ijore wey dey speak Benin. Na useless woman, Edo illiterate. Edo illiterate person, na him cause am. You no see wetin he talk. He say, "I'm too classes. I too class." And maybe no ya tie. Hello.